Kodwa ke ndiyanithanda udoktor ubavezile bethini ndizathi niveze abantwana bakatata ubhawuthi, bayamazi utata ubhawuthi aba bantu. Niveze bababone into yoba basaphilela inkonzo, bayile nto utata wabo wayeyiyo. Siyavanana bethuna? Ngoku ke kamnandi ke uvumiso wabaveza egameni lenkosi. Ndiyacela ke noko uba kwenzekile, ya uba kwenzekile zihlobo zam, ndangathi ndifuna ufudumala kakhulu ngetye ixesha, nawundinceda bantwana bam nobabini, uyabona? So all in all, masibhekeni ke ngokuna ke kundoqo le nto kuthiwa nguchitha ibhuka. Heyi, Nkosi yam. Bhekeni kuyo ke. Sacela ke ngokuna ke nje sizole ngengoma, izaba mfutshane nje ivesi. Xa nigqiba ithi nje ukwehla, ayisehlala phantsi, aqalise umpostile ubabe eze nevesi yam nesahluko sam. Nxa igqiba niphinde ninyiwe kancinci. Nxa esehla isehla isithi aqhalise umfundisi uNtseke eze nevesi yam nesahluko sam. Ugqiba ke ngoku niyilevelishe, niyeke ndikwazi uma kakuhle. Ema, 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 Anihambishe njalo. Hambishe ngaphandle kakhulu. Hamba mntwana. Niyihambishe nibambe ngolo hlobo. Celeleni lizwi ndizalithetha apha noba lingaka. Uba indawo ehlala entliziyweni zabantu nasezingqondweni zabantu. Masithandaze. Thixo Uyise, Thixo uNyana, Thixo uMoya oyiNgcwele, bonke bekuwe ngonaphakade. Sakuphilanga mhlaba olungileyo, sisondela kuwe Thixo ongcwele. Sithi mesengcwele nathi izwi lakho Thixo wethu olungileyo. Sinethemba kulo loba mesengcwele uthi umbhali xa ethetha ngalo ifana neqhabaza lemvula. Thixo wethu olungileyo lona lithi lawuwe emhlabeni lingabuyeli ngasentla lingawunyakamisanga umhlaba. Thixo wethu olungileyo neli ke meso engcwele sinalo themba loba Thixo olungileyo lawuwa phakathi kwale nkundla Thixo wethu onamandla phakathi kweli holo meso engcwele sihlanganiswe kulo kwakumkani Thixo onamandla lingabuyeli kuwe lilambatha Thixo olungileyo Thixo onamandla makhulu yambesa umkhonzi wakho Thixo olungileyo ezawuthetha nabantwana bakho Thixo wethu onamandla amakhulu umnike amandla umongezelela ukholo Thixo wethu olungileyo khona ukuze xa ebhobhoza Thixo namandla awuvule kumlomo kuye Thixo namandla amakhulu uphume wena ulilizwi Thixo wethu onamandla ngoba Thixo olungileyo asinawubheka ndawo ngaphandle kowuva ilizwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu xa kujikilanga amehlo engcwele sondela ube nguThixo usinike amandla usomeleze ngameni lalo wasifelayo uYesu Kristu mfeli nomvukeli wethu amen. Sibambe incwadi ngokubhala ivangeli ngokubhalwa nguLuka. Isahluko sesibhozo emthethweni wama-24 eza ke bamvusa besithi, "Mongameli, Mongameli, awukhathali nje sitshabalala?" Amen. Hayi, mntanam. Eza ke bamvusa besithi, "Mongameli, Mongameli, awukhathali nje sitshabalala?" Izono. Masilifumane ilizwi lamazwi kaThixo njengoko libhaliwe encwadini yobalo-manani, incwadi yeNumeri, isahluko sesama-21. Masifunde umqolo ube mnye, umqolo wesibhozo. Wathi uYehova kuMoses, "Zenzele inyoka enobuhlungu, uyixhome esibondeni eside. Kothi bonke abo balunyiweyo bakukhangela kuyo baphile." Lilizwi likaThixo eli elidedelwa bubumnyama bubaleke. Banga bonke abantu bakaThixo bangonwaba bakholwe lilo. NgoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Izono. Makube ecaweni kube kokwenu. Ya. Bafana Nkosi. Kwele. Mzi wasekhona. Bahambi nani. Sidwesha. Sihlobo nezalamane. Amakhaya. Ngokubanzi. Ngophane phansi bafana Nkosi. Namhlanje sizawucela le nto xa ndizawuba mfutshane, singekajikela ilizwi i-50. Itimu ozayibamba ekuzafuneka uhambe nayo yile: umntu lo ukhululeka phi xa ebandezelekile? Sibambe loo nto. Or khululwa yintoni awungena embandezelweni? Mayibonge inkosi. Sawuqala kwelaa khaya ziwakowethu kwakwakumkani. Bathethile abashumayeli, thethile izizwe bebhekisa kuni kangangoko belithuthuzela, natsho nani ngomlomo wenu. Sivile, bantu bakaThixo, sonele. Ngakoko ke ngoku akusekho nto ifundisa into yoba singahlala sithuthuzelwa, ngoba kuthe kwatsho nabatshana bathi niyasibona mos akho nenyembezi. Inkosi mayibonge. Loo nto uyasixelela into yoba akashiyi ngasemva ukumkani kulilwa, akashiyi ngasemva kukho inyembezi. Malibonge igama lenkosi. Incwadi yethu ke namhlanje sesiyivile, andizuba satsho nokuthi uLuka uphuma phi, uyintoni, iyaziwa ngabashumayeli loo nto. Haleluya. Sondela nje kule ndawo xa ndizawuthi namhlanje kwaba bantu beli khaya, thuthuzelekani, tshila intetha. Inkosi mayibonge, ngoba akukho nto ingenasiphelo. Amen. Ayikho into engenasiphelo, yaye akukho mntu usisimakade sehlabathi. Inkosi mayibonge. Naw, ngale mini ke yokubhubha kwakumkani, lo mfana umncinane kangaka, bekungaske kubekho umntu ozawuthi noba akashumayelanga ngale ndlela ndimazi ngayo uMatholo, kodwa ngomhla wokubhubha kwakumkani obam ubomi ndatsho ndafikelela ekuthini ndizuze inkosi, ngoba likhona ixesha apha ekuhambeni kwakho. Inkosi mayibongwe. Kuhambe uhambe kufuneka ungene kunjena nje zonke iikona, mara ekugqibeleni ufikelele kwi-turning point. Ngalo mhla wokubhubha kukakumkani kufuneka nawe ube naloo mazwi uthi ndathi ngokubhubha kwakumkani umluleki kumkani, ndawutsho nam ndatsho ndazuza i-turning point. Now size kule ndawo ke ngoku sijongene nokuthi, bazali, zihlobo zakwethu, kusuka amadoda, amen, ekhwele. Haleluya, haleluya, ayibonga inkosi. Ekhwele enqanaweni, amen. Aba bantu baseluhambeni, masivane kule ndawo. Njengoba beseluhambeni nje, bahamba beqinisekile ngoba bayakholwa. Kunjalo nje banomntu abamethembileyo okhoyo phakathi kwabo. Inkosi mayibonke. Apha ekuhambeni, apha ekuhambeni, ngoba ihambo kakuhle xa ungayiqaphela linezinto ngezinto zayo. Namhlanje ke la madoda ayahamba. Haleluya. Akutshiwanga into yoba kwakungekho bafazi phaa, akutshiwanga into yoba kwakungekho bantwana phaya, kodwa siva kusithiwa ngabafundi. Malibe kwigama lenkosi. Ndawuze ndiyitolike kugqitha apho, kodwa ndihamba nale ndawo ithi ngalo mhla eluhambeni lwabo bafikelwa yimbandezelo. Haleluya. Le mbandezelo xa ifika yabenza ezintliziyweni zabo badandatheka. Le nto ibehlelayo yabenza iingqondo zabo zathatha zibethe, kuba ezinto abaqhele kusinda ngazo abaziboni phambi kwabo. Inkosi mayibonge. Baphakathi esizikithini samanzi elwandle. IBhayibhile ithi kule mbali ngelaa xesha kwavuka imimoya. Haleluya. Le mimoya yavuka ngamandla kwesi sikhephe nakule nqanawe bakhwele kuyo, yayibhudla imimoya, yawubetha inqanawe, yathambeka, bayibetha inqanawe, avuka amaza. Akroba ngaphezulu. Amadoda athi amanzi siwaze ngaphantsi kodwa siwawela entlakwethu. Loo nto yawenza ubomi babo banxunguphale. Haleluya. Yabona ke ngale mini namhlanje ndifuna ukuthi nawe noba ubomi bakho bunxunguphele. Malibonge igama lenkosi. Uzuyazi uba noba uthi wena uhleli kule ndawo uhleli kuyo usithi mna ndikho nqanaweni andikho luhambeni uyaziqhatha. Inkosi ke mayibongwe. Uyaziqhatha. Haleluya. Nekuba kufumaneka into yoba inqanawe le ngehlobo ebhudleka ngalo athi amadoda abona into yoba ubomi babo busemngciphekweni bangafumaneka betshone elwandle bedliwe zizinto zolwandle ngenxa yobuninzi bamanzi bamaza nomoya. Inkosi mayibongwe. Ekusukeni apho, inkosi mayibongwe, wabe uYesu ekhona. Masivane. Wabe uYesu ekhona. Xa abo bantu besiva into yoba ubomi babo busengxakini, iintliziyo zabo ziyadandatheka, iingqondo zabo zithatha zibeka, baqonde into yoba alikho elinye icebo, le meko sikuyo amandla wethu thina aphelelwe. Haleluya, haleluya. Nethi uba babone into yoba amandla aphelile, bajika bajongana. Inkosi mayibongwe. Babejongana babone into yoba asiphelelanga, inkosi ukhona ungekhoyo. Babejonga baqonde into yoba hayi mani, asuphuma kule ndawo uba ngaba kange sikhangele umongameli. Nkosi yam. Andazi uba niyandivana. Hleze kuthi kanti unengxaki njengoba umi kule ndawo umi kuyo. Le ngxaki unayo uxakane nayo nesiqu sakho, awukwazi uphuma kuyo. Kudala abantu bethetha, kudala kunjalo nje kuhlala nawe, kudala kusithiwa hayi. Haleluya! Kodwa ngelinye ixesha mna ndithi kuwe, umntu lo xa sengxakini okanye esembandezelweni ukhululeka phi na? Inkosi mayibongwe. Nali lizwi lithetha amadoda esenqanaweni asukonke ngamxhelo umnye abheke ezantsi, afika avusa umongameli. Mongameli, mongameli, awukhathali na sitshabalala nje? Ngoba hleze nawe ulibele yile nto ulibele yiyo nje, awukamvusi umongameli ulapha ecaleni kwakho. Vusa umongameli. Hawu Nkosi. Hey, hey. Vusa umongameli. Hey. Malibongwe igama lenkosi. Khona into endingathi ndiyayithandabuza. Hawu Nkosi yam. Malibongwe igama lenkosi. Khona into ngathi ndiyayithandabuza. Malibongwe igama lenkosi. Uyayazi into yoba njengoba kukho le ngxaki nje ikhoyo kuwe, amen, haleluya, kwelo hambo uluhambayo, kule mpilo uyiphilayo, haleluya, inye into edingileyo, Hawu Nkosi. inye into oyidingayo, amen, inye into oyidingayo, le ntlungu kuyo, malibonke igama lenkosi, inye into oyidingayo. Ndithe luhambeni lakho wakukakeka uziva into yoba ngoku ndisembandezelweni, ibhayibhile neceba endikunika lona namhlanje lithi vusa umongameli. Mvusi uRamaphosa. Vusa umongameli, ngoba hleze kuthi kanti unengxaki nje umlibele umongameli. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi. Ithi ibhayibhile yam, bathi bakufika kuye bamshukumisa, bamshukuma, bathi mongameli, mongameli, awukhathali na sitshabalala nje? Malibonke igama lenkosi. Jonge ndikuxelele, le nto incinci, amen, isuke emva. Haleluya. Make ndigqithe enye into nje emakhosini. Inkosi mayibonge. Nkosi yam. Make ndigqithe enye into, amen, phambi koba ndiye phaa kwenye indawo. Phofu niyayazi into yoba phambi koba. Ebomini kuze kuthiwe kukho le nto kukufa nomngcwabo. Amen. Ukuze kuthiwe Simbo kukho le nto kuthiwa kukufa. Le nto kuthiwa yendiva ndithi indwaba. Haleluya. Laqala phi? Laqala kumntwana wendodana. Umhlaba, umhlaba, umbini womhlaba. Wathi uqala uginya umphefumlo, waqala ngomntwana wendodana. Ngoba igama lenkosi. Bakhathana, wakwekwa ngomnye, wathi masambe, masambe, masinyuke. Kanti ngelo lonke elo xesha uyokumphosa engcwabeni. Masibabonge. Isibhobhle yam wathi umhlaba mhla waqala ukungcwaba umntu waqala ngomntwana wendodana. Le nto ayizange ize ngokugula, zange ize ngokugula, yeza ngengozi. Yeza nge-accident. Hey, madoda. Hayi. Malibonga igama lenkosi. Sihlobo sami, khona into engathi ningathwasa kule ndawo. Malibonga igama lenkosi. Malibonga. Ngoba ndithi kuwe nabafazi sebene-operation nje. I-operation zandiqala emfazini, yaqala endodeni. Hey. Ndiyakuva mna tata. Ndiyakuva mna. Umntu waqala ngena ethiyetha indoda. Hawu Nkosi yam. Malibonga igama lenkosi. Mhla umhlaba uzawuqala uqhekeka uginye umzimba womntu waqala ngomntana wendodana. Nakhona yeza le nto ngengozi. Masiveni kakuhle. Malibonga igama lenkosi. Basiba kwethu. Malibonga igama lenkosi. Rhalela ukwehlika. Malibonga igama lenkosi. Ndinexhala, ndinexesha ma. Ndinexesha makhosi, niyabona ke ndinexesha. Kuyathwasisa ngoba thina siqhexoxa into zakwaThixo. Nkosi ngibonga abantu beve. Malibonga igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Mhlobo wethu, iBhayibhile yam ithi amadoda namantokazi aphume ekuthinjweni abandezelekile. Lithi bani phaya amanye ayakrokra, akrokrela ukuphindela ezimbizeni zikaFaro. Haleluya. Into ebathusayo, bafumana into abangazange bayibona, into yokutyiwa ziinyoka, into yofumana ilishwa lawuqaqanjelwa emaqatheni. Malibonga igama lenkosi. Ehamba uhambo lwakhe, haleluya, limbeke engxakini. Kukho into ethi makaphakamise amanyawo, kodwa akho ndlela yokuphakamise amanyawo ngoba akayontaka. Malibonga igama lenkosi. Akayontaka. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Mamela ndikuxelele, malibana ndikuxelele, ibhali iBhayibhile ibhalelwe thina, ayibhalelwe ngamanye abantu. Malibonga igama lenkosi. IBhayibhile isahluko se-10 incwadi yamaKorinte yokuqala, phaya kwesahluko se-10 uzayivile thina abantu bahlelwe bafikele siphelo samaphakade la. Ibhalelwe thina ukuze ibe ngumzekelo kuthi, isifundise. Malibonga igama lenkosi. Wena ke ngokuhleli ngongafundi kukuqinelwe intloko. Into yokuqinisa intloko inye qha, yile nto uba uyazazi uba ungumgona wasecaweni, ngongathi uyinkonjane yona nto izalelwe ecaweni iphumile into. Heyi, ayizalelwa. Lelwa, Nkosi yam. Hey. Madoda. Inkonjane. Into ekubangela ube nenkani, wakhonza umncinci uqhelile. Into ekubangela ube nenkani, wathi ugqitha emkhukhwini emfundisa ententeni eshumayela, wathuka umshumayeli egqitha, kanti sewunecala elishwabeneyo, udideka umhlathi nje, wathuka umfundisi egqitha, usithi wena inkonzo iqhelile yakokwenu. Heyi, mamela, usezawutyiwa zinyoka. Malibonga igama lenkosi. Ithi iBhayibhile yam wanika umyalezo unyana kaAbraham, yathi bali jonga aba bantu badomi, kukho into abangayazi into yoba mna Thixo ndinoncedo, mna mdali ndiyalungisa. Haleluya. Umntu esafikelela kum uyaphuma embandezelweni. Malibonga igama lenkosi. Yenza le nto ndikuxelele yona, thatha ngoku. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Sana i-akhe lakhe. Gqijiwe. Bambeni, bambeni. Gqijiwe. Hayi, asiqala ukuthi. Bambeni, gqijiwe. Amen. Ibhayibhile yam ithi bazalwane, thetha naye uThixo. Wathetha naye uThixo. Wathi jonga nyana kaMrana. Malibonke igama leNkosi. Yenza le nto ndikuyalele. Inkokheli iyathunywa uba mayenzeni ebandleni. Inkosi mayibe nathi. Andithethi mna. Onopokobhana ohlatyela kumkakhe kamreni abuye azobhutha phambi kwabantu. Oh. Nkosi. Haleluya. Ayibonge iNkosi. Ibhayibhile yam ithi ngela uyaphuma umntu. Malibonge igama leNkosi. Yebazalwane, niyayazi into yabangela into yoba eJerusalem kwesaa sixeko uze uThixo anyuse intaba ibe khona, eze le ntaba le iphakame, iphakamele isixeko saseJerusalem. Unobangela yayintoni? Yayinto bamakhosini. Jonga xolile mntana mna kubeleka. Ibhayibhile yam ithi kwakusenzela into yoba uba ngaba indoda noba ngaba mhlawumbi ngumfazi ikrexeze nenye indoda okanye ilele nenye indoda, xa izazibeka phambi koThixo kwimpandezelo yayo, izingaviwa ilisencakwayo, inyuke phezu kwentaba, yafika phaya izondlale ithethe noThixo. Hayi, uThixo yedwa yehle phaya ingcwelisekile. Le nto ndifuna niyazi into yoba ngelinye ixesha le nto kubangela into yoba ube kule ngxaki kuyo. Mamela ndikuxelele, le nto imenza unxile kangaka, awujonge emntweni enyokeni yobhedu. Ikhona inyoka yobhedu, ukhona uYesu ongaxhonywa kwaba kanye emnqamlezweni. Malibonge igama leNkosi. Nale nto ibangela into yoba uthi xa utshaya icuba kokuba kumfundisi noba ngumzalwane ulikhutshele epokothweni liqwebhuka. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Iphinde. Iphinde.